Laiˉ pawˆ k'o shehˍ hpaˇ maˇ mvuh leh chi htaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve le. Hk'awˇ nyi a ve hk'e te k'o le. Awˉ lawˉ peuˬ le, ngaˬ nyiˇ miˬ hk'e k'o hk'e, Ceˇ maiˍ Laˇ hoˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le le, yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chi teˇ pawˆ aˉ nyi htaˇ le, Liꞈ hpu maˍ ve nawˬ hui kuˬ laˇ ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo gaˬ la leh nawˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hteꞈ coˇ caˇ leh henˇ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw leh ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ le, k'aw jaw chi hk'oˆ lo chehˇ a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve a hkaw awˬ yanˇ k'awꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Leuˉ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ pa ve awˬ nyi le. Peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ gu a ve k'o teˇ ceuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ shaˍ lonˉ a yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa ve a ciˉ maˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh le. Hk'e k'o, choˬ kaꞈ mui a ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa ceh maˇ heˆ, awˬ pfuhˍ kaꞈ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa ve awˬ lawn maˍ cawˇ naˍ dawˇ nyi ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ hpaˍ awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ, awˬ pfuhˍ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ leh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ taˇ dawˇ a sheˍ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ geh na k'ai a le. Awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tcuh gaˇ ve le. Awˬ hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ ngaˬ ve awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh piˇ a k'oˆ laˇ-oˬ le, nawˬ hui ceˇ cawˬ pa htaˇ. Hk'e k'o, awˬ hk'e awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh laˇ shaˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e ceˇ hehˇ awˬ chehˇ ve yoˬ le, oˇ kaˬ lo ceˇ hehˇ haw lawˆ k'oˍ bon yehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ le. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo chaw bon lawˬ ve kaꞈ laiˉ chaw ceuˬ cawˬ ve, aˉ vaˬ cawˬ, aˬ hkaˍ yaˇ cawˬ, Laˇ hoˍ cawˬ, piˇ chaw cawˬ, htaiˇ chaw hehˆ paˍ le. Chi hk'e ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ le, hpaˆ 12 iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ yoˬ naˉ le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ leh oˇ kaˬ lo teˇ geh kanˉ ho te chehˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve chi awˬ hk'e Laˇ hoˍ hkawˇ leh htaiˇ hkawˇ, maˇ heˆ, chi ve a ma le, htaiˇ hkawˇ leh hehˆ paˍ hkawˇ nyiˇ ceuˬ hkawˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o, Laˇ hoˍ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve kanˉ tehˬ tehˬ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ le, naˬ hkawˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ-aw le, teˇ shawˉ teˇ haˉ le. Nawˬ hui leh awˬ hk'e video maˇ cawˬ law k'o kaꞈ, Facebook hk'aw kaꞈ cawˬ le, YouTube hk'aw kaꞈ tawˆ chehˇ-aw le. Laˇ hoˍ radio k'oˆ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo kaꞈ tawˆ chehˇ ve naˉ, FEBC le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o page naˬ hkawˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve page hk'aw kaꞈ tawˆ chehˇ-aw. Teˇ nyi le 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 page chi awˬ hk'aw lo tiꞈ tam leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve, Laˇ hoˍ radio awˬ hk'aw lo k'o 12000 hpaˆ hk'e cawˬ le. Hk'e k'o, naˬ hkawˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e 9000 hpaˆ hk'e cawˬ le. Shu hk'a teˇ nyi le tiꞈ tam leh na chehˇ ve. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo nawˬ hui kaꞈ loꞈ-e leh hpaw na hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi awˬ hk'e tawˇ, chi ve a ma le, รายการวิทยุ naˉ neˬ le, chi hk'e te hpawˇ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ ve ceh te maˇ heˆ-aw. Naˬ hkawˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ a laˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o chi htaiˇ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ peuˬ laˬ ve 19 20 hk'awꞈ htaˇ chi awˬ hk'e Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ Laˇ hoˍ a gaˉ Laˇ hoˍ hpu chi awˬ piˇ chawˇ luˬ hk'a peu-eˬ shawˍ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e 27 28 hk'aˆ cawˬ mehˍ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, Laˇ hoˍ yaˇ teˇ k'o peuˬ ve yoˬ. Oˇ paˉ awˬ ngaˬ hui awˬ maˇ te-o. Shehˆ a pa teˇ pawˆ teˍ daˇ piˇ ve Liꞈ hpu maˍ ve ceh tiˉ. Hk'e k'o, Laˇ hoˍ taˇ boˉ le chi ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ สิบสองปันนา miˬ tcuhˉ hpawˇ bon yaˇ te ve oˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ e htaˇ shehˆ awˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yonˍ ve chaw 100 g'aˇ hk'e yaꞈ hk'aˇ vuiˇ jaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la maˇ g'a law le. Yonˍ ve k'o hk'e te chehˇ a ve, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ-aw le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e ma mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve, ma mvuhˇmiˬ hpawˇ le chi ve taˍ kawꞈ cuˬ chaw paˉ awˬ suhˍ naˉ naˬ shiˉ g'uiˬ pfuhˍ awˬ suhˍ Laˇ hoˍ kuˬ lawˇ yaˇ g'aꞈ cai ve le. Awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ mehˍ chi hk'awꞈ gaˬ k'o le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, chi hk'awꞈ hpawˇ 200 pa te leh chi teˇ hkui 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ lawˇ kiˍ yaˇ aꞈ fiˍ tawˍ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ hk'e hpehꞈ la awˬ meuˇ piˇ hpawˇ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve chaw aꞈ shawˍ k'o, 250 g'aˇ hk'e chi hk'awꞈ ceh ve le. Chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, chi hehˆ hpawˇ taˆ la cawˇ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ maˇ htoꞈ kaꞈ, haw lawˉ k'oˍ hk'aw teˇ hkui hkui taˆ aˉ la kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ laˇ. Haw lawˉ k'oˍ bon yehˬ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo taˆ nyi la le. Ngaˬ meh htaꞈ teˇ k'o oˇ kaˬ lo ve oˇ ve aˬ ma le le hk'aˬ te pa taw teˇ nyi le le oˇ kaˬ lo chehˇ-a ve yoˬ le. Awˬ ha ca htawnˍ la kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ngaˬ hui ca nyi nyi k'o, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve 100% ve awˬ pa chi tcuh ca maˇ mawˬ. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve i leh daꞈ ve maˇ k'o, daꞈ ve awˬ pa tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ pa chi ca haˍ jaˇ. Ngaˬ pa ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi ve, ngaˬ pa chi hk'aˬ hk'e ve awˬ pa le naˍ dawˇ nyi ve chi awˬ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ pa chi awˬ, chi hk'e te ve teˇ mawˬ k'oˆ ve, chi le chi ve ngaˬ ve uˉ nuꞈ nehˆ hk'aw ve ngaˬ pa mehˍ le. Aˬ ma te le k'o, tawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ-o keuˆ k'oˆ leh chaw teˇ htawꞈ keu la ve yehˇ yehˇ htaˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ pa dawˇ nyi laˇ k'o, chi htaꞈ teˇ dawˇ nawˇ la ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ pa ve awˬ hoꞈ ha dawˇ nyi tcuh laˇ k'o lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hehˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o chi hk'e tiˉ tawˆ la tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ le. Laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'aˬ hk'e ve chaw le daꞈ ve awˬ pa, hk'aˬ hk'e ve chaw le ce daꞈ ve awˬ pa, hk'aˬ hk'e ve chaw le maˇ daꞈ ve awˬ pa tehꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ-a htaˇ k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ sheˍ ce. สรุปไม่ได้ว่าพ่อที่ดี yaꞈ nyi k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ k'oˆ chiˆ hpehꞈ tuˬ le. K'awˇ k'oˍ oˇ ve awˬ hoˆ hoˆ ve teˇ nyi htaˇ, daꞈ ve awˬ pa yoˬ mehˍ, maˇ daꞈ ve awˬ pa yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ teˇ hkeh สรุป hpehꞈ ve ce mehˍ, oˇ teˇ hkeh k'oˆ chiˆ hpehꞈ ve ce. Aˬ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ nehˉ hk'awꞈ maˇ shehˍ, maˇ daꞈ ve awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ k'ai naˍ maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ-a kaꞈ, nehˉ hk'awꞈ k'o daꞈ ve awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ pa maˇ daꞈ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ k'oˆ chiˆ hpehꞈ tuˬ le. K'awˇ oˇ ve hoˆ ve teˇ nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui coˇ caˇ hpehꞈ-aw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hehˆ paˍ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, laˇ suh k'o dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ guiˬ k'oˆ teh ve ce. Chaw suh k'o, daꞈ ve awˬ meh teh tuˬ loˍ ve ce mehˍ le. Oˇ ve maˇ suh sheˍ k'o, shu hk'e ce cawˬ maˇ k'oˆ, daꞈ suh laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, pa htoˇ chi hpaˇ k'oˆ cawˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ maˇ daꞈ ve k'o le. Daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, a sheˉ lai jaˇ chi hpaˇ k'oˆ-e k'oˆ leh, g'a hteꞈ zehˇ shaˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ pa teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ ca leh tcuhˆ maˇ mawˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hk'a k'oˆ ve chaw kaꞈ awˬ pa hk'a mui-a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ pa te-a yoˬ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te htaˇ daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha chi awˬ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve. Oˇ hk'e te henˇ yuˬ law k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve. Liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ biˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e Awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, biˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui 1 Tiˆmoˉseˍ 5 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo tawˇ yaw ve le, liꞈ hpu taw oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ceˇ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, leuˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw, yehˬ k'a ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ haiˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ choˬ kaˬ lo yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve, leuˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'a chaw k'oˆ a laˇ k'o, awˬ pa awˬ yaˇ awˬ e hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pa cawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa cawˬ taˍ ve maˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hk'e k'o hk'e awˬ pa kaꞈ hpehꞈ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ yaˇ kaꞈ hpehꞈ a sheˍ ve. Awˬ pa hpehꞈ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to kaꞈ yaˇ hpehꞈ a sheˍ. A ma pa taw le, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ suh sheˍ, ngaˬ hpu ngaˬ pi cawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ ve aˉ yaˇ pfuhˇ a ve hk'a le awˬ pa ve aˉ kaˆ kaꞈ g'a te leh, ngaˬ kaꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ yaˇ ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ leh, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ hpu ngaˬ pi htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ cawˇ le k'oˆ ve chi ngaˬ g'a coˇ caˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw chaw htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ yehˬ k'a maˇ haꞈ shaˉ maˇ nyi haꞈ shaˉ ve k'o, hk'e te baˬ law k'o, nawˬ yonˍ a ve k'oˆ kaꞈ yonˍ ve htaꞈ nawˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ k'awꞈ haiˬ sheˍ k'oˆ ve mehˍ laˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e taꞈ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ leh yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ g'a henˇ laˬ ve, nawˬ leh awˬ hk'e maˇ nyi haꞈ shaˉ leh hk'e le baˬ law k'o, maˇ yonˍ kaꞈ nawˬ haiˬ sheˍ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e shehˆ ceuˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Saˍ laꞈ Yoˬ laˆ k'oˆ ve 12 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ hk'e k'ai kaꞈ hpehꞈ a k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e ceh yoˬ hehˉ laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ maˇ maw mehˍ le. Daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve a shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ k'o, oˇ hk'e te ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le, awˉ lawˉ teˇ maˬ, awˉ lawˉ teˇ maˬ, haꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ ve te, Yoˇhanˬ liꞈ 3 ehˉ 16, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aw g'a hehˉ liꞈ hpu taw chi teˇ k'oˍ le teˇ geh g'aw nyi le. Yoˇhanˬ 3 ehˉ 16, teˇ nyiˇ shehˆ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu tiꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e Awˬ pa, ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ ve le. Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, haꞈ ve pa taw Yaˇ hpu piˇ laˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui Awˬ pa nawˬ yaˇ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma piˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ loˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ haꞈ ve pa taw aˬ htoꞈ ma piˇ ve le. Chi heuˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ-oˬ le. K'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Yaˇ hawˬ hk'e k'o hehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo paw hteu chi hiˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ kaꞈ le hpehˇ laˇ ve yawˇ hk'a hk'e te le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, taˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ lawˉ piˇ cawˇ le. Chi teˇ maˬ na nyi gaˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh awˬ, Yaˇ hpu piˇ laˇ ve ceˇ, Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha a yeˇ te leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ nawˬ yaˇ haꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma k'aw lawˉ piˇ cawˇ le. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ leh a, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ leh a, maˇ g'a sheˍ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ yoˬ naˉ, ngaˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na g'a leh awˬ hk'e G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi ve teˇ maˬ haꞈ naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a yeˇ te leh hk'a dehꞈ sheh yuˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ lonˉ le. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ ve le, yaˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ ve, G'uiˬsha shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ca maˇ ca kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu hpu ca maˇ g'a laˇ k'o, nyi ma zuhˆ ve nyi ma naˍ ve, yaˇ oˇ hpu ca hk'a teˇ g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ caꞈ peu ve. Taˇ caꞈ peu k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nawˬ yaˇ haꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'aw lawˉ nawˬ piˇ cawˇ le k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ ve, chi teˇ maˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. A yehˉ uiˍ jaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve chi tcuhˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve laiˉ ceuˬ chi hk'e k'ai ve le. Chi hk'oˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ g'a law k'o hk'e, yawˇ a ma le, oˇ kaˬ lo co co taiˍ taiˍ suh ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw naˍ baꞈ teˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ gaˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha shiˍ ve hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ tcuh gaˇ ve chi naˍ baꞈ teˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ g'a peuˬ htawˇ, a shaꞈ shoˉ-e k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le ceˇ. Aˬ htoꞈ ma yuˬ leh nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ pa g'a tuˬ le ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ awˬ yaˇ htaꞈ hk'e ceh cawˬ awˬ g'aˇ piˇ ve taˇ te. Teˇ hpaˍ chi hk'e te piˇ pa taw miˬguiˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ aˬ ma shoˉ le. Yawˇ ve co ha a shaꞈ shoˉ ve, aˬ ma awˬ bon cawˬ le ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, coˇ caˇ leh maˍ tcuh gaˇ ve le chi teˇ maˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha mehˆ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh yehˬ k'a teh laˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ miˇ le, chaw chehˇ a ve, awˬ pa awˬ e chehˇ a ve teˇ hpaˍ k'o heuˆ daꞈ tuˬ ve gu a ve cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha mehˆ yehˬ k'a teh laˇ ve le. Yaˇ paw tuˬ yehˬ k'oˆ ve le teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui teˇ kaˬ nyi a liꞈ hpu taw le Maˍlaˍhkiˆ liꞈ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 15 ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh yehˬ k'a teh laˇ ve le. Choˬ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ laˇ piˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te laˇ ve le. Nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ a ve. Chaw Laˇ hoꞈ ve liꞈ hpu taw hk'aw k'o, yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ ceh k'oˆ a ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ ve liꞈ hpu maˇ k'oˆ le, Htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve k'awꞈ yaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te nawˬ htaꞈ yuˬ ceh a laˇ ve le, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Yaˇ paw tuˬ ve, Laˇ hoꞈ ve chi yaˇ paw tuˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ ve liꞈ hpu htaꞈ nawˬ nyi nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ paw la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve ceˇ. Peu daꞈ kehˬ cawˬ leh, yaˇ paw ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve yaˇ kaꞈ paw ve le, heuˆ daꞈ laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ puiˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ paw la tuˬ chi awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e chi a yehˉ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve chi, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ nehˬ aꞈ ceh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ a haꞈ daꞈ leh teˇ co e keuˇ hk'e te mawˇ suh ve oˇ ve aꞈ ceh dawˇ law maˇ heˆ law. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ ve chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve law. A yehˉ uiˍ a le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˇ ve yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ maˍ piˇ pa taw leh, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ maˇ biˇ la k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e teˇ k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve chi hk'e ve yehˬ k'a cawˬ maˇ. Chi hk'e ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e te leh biˇ la tuˬ le. Nawˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ a kaꞈ baˬ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shiˍ, G'uiˬsha haꞈ hkawˇ shiˍ la ve oˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la chehˇ-oˬ ve nawˬ ve yehˬ k'a cuˇ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve kanˉ te ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve le. A shu ve yehˬ k'a le k'oˆ k'o, paw hkuˇ Eˇliˆ ve yehˬ. Paw hkuˇ Eˇliˆ, Saˍmo-eˍlaˆ chi hiˆ htaˇ kaꞈ paw hkuˇ Eˇliˆ geh chehˇ uiˍ la leh, paw hkuˇ Eˇliˆ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ tehꞈ ma paw hkuˇ te ve. Saˍmo-eˍlaˆ chi hiˆ kaꞈ yawˇ geh hpehˇ a leh, G'uiˬsha hkawˇ hk'aˬ hk'e te na yuˬ tuˬ ve chi awˬ, paw hkuˇ Eˇliˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve. 40 hk'awꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o yawˇ awˬ kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ shuˍ a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ sho paˍ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te sho paˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve le. Yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Hawˇhpaˍniˆ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ Hpiˇneˍhaˆ ce. Nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ pa kaꞈ paw hkuˇ k'o, yaˇ kaꞈ paw hkuˇ. Le G'uiˬsha ve kanˉ te ve 40 hk'awꞈ kanˉ hpehꞈ a, G'uiˬsha kanˉ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hpawˇ gaˬ k'o, kanˉ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Teˇ geh nyi a, yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ paw hkuˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ, yaˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo nawˬ ca g'aw nyi. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e haiˬ jaˇ ve yaˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ ve yaˇ hpehꞈ ve ce. Awˬ pa paw hkuˇ teˇ co-e ma te mawˇ suh ve, aˬ ma te yaˇ chi hk'e ca tawˆ la le naˍ. Hk'aˬ hk'e haiˬ ve le, yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuˉ tuˉ leh ca taˇ caˉ ve le, shaˍ caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ chi Eˇliˆ yaˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ laˬ leh, lonˉ k'oˍ lonˉ chu yehˇ leh oˇ hpu hk'aw hk'e te hkaˆ g'awehˆ ve k'oˆ ve, a lo chi taˆ la ve shaˍ hk'a peu-eˬ chi yawˇ yuˬ leh ca caˇ ve. Chi naˍ baꞈ teˇ mehˍ shu G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'a taˇ sheˍ. Yawˇ nehˬ awˬ k'aw lawˉ caˇ ve naˉ, shu awˬ taˇ te laˇ sheˍ, chi awˬ maˇ taˇ sheˍ leh k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aˬ hk'e te le k'o, tuˉ taˇ tuˬ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e awˬ chu yuˬ tuˉ taˇ tuˬ ve, maˇ g'a tuˉ taˇ sheˍ kaꞈ laˬ leh oˇ kaꞈ laˬ-oˬ mehˍ le. Haˆ yuˬ a awˬ chi awˬ tcuhˇ yuˬ e laˇ le. Shu awˬ taˇ te laˇ sheˍ, nawˬ caˇ gaˇ kaꞈ caˍ laˇ, tuˉ taˇ shaˍ k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ, haˆ yuˬ e laˇ. Ngaˬ piˍ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nyiˉ te leh oˇ shu ve shaˍ teˇ g'uiˬ maˇ taˇ, yaˇ chi nyiˇ g'aˇ caˇ ve, chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ chi hk'e ve awˬ haiˬ te le k'o, aˉ po k'o bon yehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve geh kaꞈ zuhꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma naˬ jaˇ. Chi hk'e te ve pa taw G'uiˬsha chi piˇ leh yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ceh tiˉ oˇ kaˬ lo suh ve naˉ, oˇ kaˬ lo suh sheˍ ve. Hk'e k'o paw hkuˇ Eˇliˆ chi oˇ maꞈ bawˆ hpaw k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ maˇ na, ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai-o le na ve, a lo te ve mehˍ le. Ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai-o le. Hk'e te leh oˇ hpaw k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ nyi oˇ bawˆ daꞈ leh oˇ suh mehˍ k'oˆ piˇ a leh, jawˇmawˇ chi ve paw hkuˇ Eˇliˆ kaꞈ awˬ shiˍ hpaˇ chu jaˇ ce k'oˆ ve. Hk'e te leh yawˇ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ nawˉ feu leh k'awꞈ hteh leh hk'e te suh ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇliˆ paw hkuˇ 40 hk'awꞈ te ve, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ yawˇ shiˍ uiˍ a ve, Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te hk'e hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu taw nyiˇ taw cawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ taˍ uiˍ ve le. Chi awˉ lawˉ teˇ maˬ mehˍ. Eˇliˆ yawˇ ve yaˇ chaw haiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ maˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e Eˇliˆ ve yaˇ venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. A shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Eˇliˆ aꞈ venˇbaˆ taˍ ve. Eˇliˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh le, ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ ve yaˇ taˍ uiˍ ve le ceˇ. Chi awˉ lawˉ teˇ maˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ le G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ yaˇ taˍ uiˍ k'ai ve, yaˇ taˍ uiˍ k'ai laˇ ve pa taw yaˇ aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e te hpehˇ a piˇ ve, chi aꞈ pa taw yaˇ luˬ ve sheˆ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ chi yaˇ a loˍ aꞈ te tcuh ve, chi ve teˇ maˬ. Chi aꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chi teˇ maˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ceh venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ, nawˬ htaꞈ kaꞈ taˍ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te yaˇ hu ve le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve laˇ chi awˉ lawˉ teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi-a. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha Eˇliˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve htawˇ hk'a tawˆ mehˍ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇliˆ ve yehˬ k'a yaˇ chi hk'e te hpehꞈ k'ai ve, G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yan te ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chi, awˬ pa G'uiˬsha kanˉ te ve awˇ chi hk'awꞈ kaꞈ yawˇ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ yawˇ yaˇ taˍ uiˍ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ awˬ haiˬ te chehˇ ve mawˬ kaꞈ maˇ tawˍ taˍ ce k'oˆ ve maˇ tawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, nawˬ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ oˇ hk'e te maˍ piˇ yaˇ htaꞈ le. Maˇ heˆ k'o chi ve nyiˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon htawˇ yaˇ a loꞈ aꞈ hpehˇ-a ve aˬ ma te gaˇ kaꞈ le, yaˇ uiˍ jaˇ ve naˉ G'uiˬsha kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve chi hk'e te ve yoˬ law k'o, nawˬ yaˇ nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ hpawˇ k'ai tcuh tuˬ te chehˇ-a ve le. Oˇ teˇ maˬ chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ yanˇ kaꞈ awˬ yanˇ ciˉ cawˬ shawˍ law le. A ciˉ ceh mehˍ 5 naˍ hti yehˇ shaˍ. OK, hk'e k'o hk'e, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, oˇ kaꞈ kaꞈ, oˇ k'oˆ-a ve hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ ce, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ maˍ piˇ-e laˇ. Yaˇ ngaˬ hui haꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ k'oˆ maˇ haꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ leh awˬ hk'e G'uiˬsha kehˉ kaꞈ haꞈ ve oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te-a laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ ve mehˍ. Tawˍ ve awˬ hk'aˇ cuˇ-a laˇ k'o, jawꞈ cawˇ kaꞈ g'a jawꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ-a piˇ ve maˇ heˆ naˉ le. Chi ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ yaˇ nawˬ haꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ yaˇ haꞈ nawˬ g'a yaw laˆ ve le, g'a haꞈ yuˬ ve. Nawˬ ve yaˇ hk'aˬ hk'e te daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te luˬ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ chi awˬ hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ, oˇ te shawˍ baˬ ve oˇ ve teˇ maˬ taˇ te le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 11 te leh 24 awˬ hk'aw lo le, oˇ ve chi awˬ hk'e mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi htaꞈ hpaˇ eꞈ teˇ te tcuh ve k'oˆ ve, eˬ laˇ, บทบาทสำคัญ ve teˇ oˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn teˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve chi awˬ pa teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Awˬ pa g'uiˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ k'uˉ piˇ ve, k'uˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, boˆ nu piˇ ve, le chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, aˉ poꞈ awˬ suhˉ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, k'uˉ piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e, nawˬ yaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca te yaꞈ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nyi kaꞈ maˇ nyi, tawˇ kaꞈ maˇ yaw leh, dawˆ loˍ ve teˇ chi hk'e maˇ heˆ-a. Piˇ tuˬ loˍ ve le, k'uˉ piˇ tuˬ loˍ ve. Laˇ hoꞈ yaˇ chi tcuh maˇ k'uˉ daꞈ mawˬ ma le. Yoˬ le-a, awˬ liˇ maˇ hpehꞈ le naˍ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ kaˇ laˇ geh kanˉ te leh, kaˇ laˇ chaweh k'oˆ laˇ k'oˆ ma, nawˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ-e htaˇ k'o, meh htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ mehˍ, chi k'oˆ aˉ piˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw naˉ hk'e le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve chi maˇ awˬ liˇ maˇ hpehꞈ leh le. Teˇ pawˆ hk'e ngaˬ meh htaꞈ k'oˆ piˇ, meh htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ leh le, a k'aꞈ a ngaweh k'oˆ laˇ k'oˆ le. Kaˇ laˇ chi awˬ hk'e ha lehˬ ve le. Maˇ k'oˆ piˇ-a kaꞈ maˇ ha lehˬ mehˍ, kaˇ laˇ chi awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˇ ma chi awˬ hk'e, ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ-a k'o, a k'aꞈ a ngaweh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Oˇ htaˇ chaw haˉ yaˇ meh haˉ htaˇ maˇ heˆ, oˇ htaˇ teˇ ha lehˬ ve hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ law k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ve yaˇ taˆ piˇ ve teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ taˆ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e caw caw ha lehˬ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve. hpuiˇ teˇ hkeh kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ haꞈ piˇ law k'o, shuˇ ve tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Na g'a-oˬ le. Hpuiˇ teˇ hkeh chi awˬ naˬ leh oˇ hpuiˇ shiˉ yoˬ shiˍ k'ai ve, awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ shuˆ piˇ ceˇ k'oˆ ve, haꞈ jaˇ mehˍ nawˬ k'oˆ leh haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ leh, naˆ tsuhˇ juˆ chuˇ tuˬ kaꞈ a loˍ law ceˇ yawˇ zuhꞈ e ve teˇ pawˆ teˇ g'a te ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ taˆ ve chi kaꞈ chuˇ e tuˬ ve mehˍ, nyi ma pa la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, yawˇ nyi ma pa dawˇ hpfuhˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ maˇ ca na gaˇ nawˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ gaˬ le, maˇ heˆ taˍ k'oˆ leh oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Taˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ yonˍ piˇ ve chi ve teˇ maˬ. Hk'e te leh chaw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi, ngaˬ hui awˬ pa awˬ yaˇ na maˇ g'a daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Na g'a daꞈ tuˬ g'a te ve, choˬ kaˬ lo nawˬ nyi yaˇ paˍ uiˍ k'o, awˬ pa dawˇ yaꞈ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ k'oˆ ve ngaˬ nawˬ geh teˇ co e ma chehˇ ve kaꞈ ngaˬ awˬ pon nuˇ paˍ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ laˬ ve hti caˇ hti dawˬ ve kaꞈ maˇ te tcuh laˇ. Awˬ pa dawˇ yaꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ yaꞈ nawˬ yaˇ chi k'oˆ ve lehˬ, chi hk'e ca te a k'awꞈ la ve chi nawˬ hk'e te piˇ ve, dawˇ yaꞈ ve. Awˬ pa tawˆ e leh, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ meh chi hk'e taˇ dawˇ yaꞈ nyi. Nawˬ yaˇ chi, nawˬ nyi paˍ chi suh leh k'awꞈ teꞈ la ve vaˬ, mehˉ a ve ca bon a ve vaˬ. Nawˬ hk'e ngaˬ geh awˬ chehˇ a ve a pa hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ tiˉ vaˬ, nawˬ ve yoˬ vaˬ k'oˆ piˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve nehˉ maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, na maˇ g'a daꞈ ve k'o, mui chuˇ nuˬ te leh chaw paˇ hpfuhˇ leh yawˇ k'o paˇ hpfuhˇ leh chi hk'e taˇ te k'oˆ ve, na maˇ g'a k'o teˇ geh mui a leh, hk'aˬ hk'e le awˬ pa dawˇ yaꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ leh, hk'a dehꞈ le k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ, chi ve teˇ maˬ le ngaˬ hui yaˇ haꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a ciˉ yeu hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve Yawˇbaˆ ve awˬ lawn suhˍ sehˉ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ ehˉ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui awˬ yanˇ cawˬ k'o nawˬ hui g'a nyi. Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e yawˇ yaˇ awˬ pon hk'aˬ a ma te ve le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve. Chi teˇ hkui chaw mui a ve awˬ pa teˇ hpaˍ a ciˉ nawˬ yaˇ awˬ pon teˇ nyi le teˇ haˉ le le bon lawˬ piˇ ve awˬ pa cawˬ laˇ laꞈ sheh ciˉ chi a nyi. Oˬ, laiˉ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Oˇ hk'e bon jaˇ bon jaˇ. Ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a chi awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ chiˇ tcuh laˇ leh ngaˬ chiˇ a ve ceh mehˍ laˇ. Teˇ haˉ le le, Yawˇbaˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve awˬ pa ve แบบอย่าง teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Choˬ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ yaˇ Yawˇbaˆ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ yawˇ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw, ka tiꞈ yeˬ ve chaw, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, le haiˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te leh jaw k'ai puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ mehˍ, shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve. Chi awˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ awˬ pon yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le, chi teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ pa hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇbaˆ chi awˬ yawˇ dawˇ naˉ a, ngaˬ yaˇ chi teˇ g'uiˬ yawˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui G'uiˬsha te yaꞈ la puiˉ aˆ tehꞈ hkiˉ ve pa taw leh, yawˇ yaˇ awˬ pon laˬ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ taˇ la ve ceˇ. Yawˇ yaˇ awˬ pon. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ maˬ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ-oˬ leh, teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ taˇ dawˇ mehˍ. Lawˇ pfuhˍ a piˍ teˇ hpaˍ-e laˇ, nawˬ yaˇ awˬ pon teˇ maˬ te g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma le, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ. Ngaˬ ngaˬ pa le, ngaˬ pa chi teˇ hkui 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yawˇ kaꞈ mawˇ-oˬ, ngaˬ ngaˬ pa htaꞈ ngaˬ pa hk'e taw-e maˇ gaˬ ve teˇ maˬ cawˬ le. Laiˉ maˬ yoˬ naˉ chi teˇ maˬ ce le. Yaˇ kaꞈ ngaˬ pa hk'e maˇ gaˬ naˉ ngaˬ pa teˇ chi g'aˇ hpaˇ-oˬ ve le. Ngaˬ awˬ nyi g'a teˇ sheˍ. Ngaˬ pa yawˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e, bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ ve k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh hteꞈ leh chi hk'e te lawˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ haˉ ngaˬ oˇ baˬ kaꞈ oˇ ve ceuˇ caˬ awˬ bon ca maˍ-e leh, ngaˬ pa awˬ hk'e teˇ bawehˇ zuhꞈ ve ngaˬ awˬ chaw yawˇ jaˇ awˬ teˇ bawehˇ zuhꞈ ve naˉ. K'awˇ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ a shuꞈ shaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ yawˇ. Naˍ hkawˉ g'uiˬ awˬ hkawˇ na ve hk'a dehꞈ yawˇ naˍ paw maˇ kaˇ-oˬ leh chaw te ve hk'e te a na ve, na leh peuˬ a laˇ k'o, teˇ haˉ hk'e cawˬ tawˇ uˍ loꞈ uˍ loꞈ uˍ loꞈ te leh ngaˬ hk'a dehꞈ na ve ngaˬ pa chi meh bon lawˬ a shu a shu awˬ pon lawˬ leh k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ hteꞈ peu-eˬ ve law ve. Yaˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ meh kaꞈ hteꞈ leh, awˬ hkui ma htaˇ hk'a gaˬ, awˬ hawehˬ htaˇ hk'a gaˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ bon lawˬ piˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ. Nawˬ bon lawˬ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon le daꞈ ve yaꞈ k'aw sheh k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi shehˆ ceuˬ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, naˍ baꞈ teˇ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ yeˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ taˆ piˇ, haꞈ yuˬ piˇ le. Na maˇ g'a daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, teˇ geh mui a leh na g'a daꞈ tuˬ te le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ tehꞈ chi hk'e ngeh chehˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.